All India NCC Trekking Camp Kohima Chaffoo Christian College te 18 January 2024 te culminate hoise. Etu camp tu 510 cadets pra attend kurise. Senior Division aro Junior Division of NCC Directorates laga Rajasthan, Bihar, Jharkhand, Odisha, West Bengal aro Sikkim aro NER pra. Etu trekking camp tu Nagaland te first of its kind thakise, kuntu NCC North Eastern Trekking Event laga part thakise. Cadets khan January 10 te punchise, 24 independent NCC company organization kura laga kuntu NCC Group Headquarters Kohima laga under te. Sri Sekose, Director, DYRNS, aro Brigadier Dipankar Saha, Group Commander, NCC Group Kohima pra camp inaugurate kurise, aro January 12, 2024 te trekking activities tu flag off kurise. Divisional Forest Officer of Kohima Forest Division, Sri Chesavi pra cadets khan ke address kurise aro tai laga environmental concerns aro sustainable living practices opor perspective share kurise. DFO pra environmental opor consciousness develop kuribole koise.